media abitum pen nangtum nangkehumri thek apot. Dak nelitum Den Arong ahavar along, Karbi Jutang ahavar along nelitum penang ingdeng 33 bangso arong aje talon pon along abangke jasemet pet nelitum along dak Nomati ahavar along, non kiki kekhan ponbom Karbi Anglong Autonomous Council along EM akhai Sir Ritesh Enghi alangli bangso jutang aphan kaita pareng nang lapente antosi ajingthur ponnang pu aphan nangmatha dun ajoksi nelitum bangso arong mate bangso arong ari sorong aje abangke nelitum kaike aningkanvang tame non la selang an abangke alangli nangcherapdun do pu pen ke nelitum akejoi ke ason ke thek ponlo. Athema alangliphan choro nangkok, alamthe abangke non ladak bangso arong aje kadokave ta theklong hurlo, pandal, light, generator, sound, chair pen tang lok an abangke alangsi sponsor lo. Lapen anparta alangli dolang itum aphan, havar amei along hala paper work aphan pen tang lok ta alangsi nang sponsor lo. Lapente anparta nelitum choro kangtung abang lalo. Bangso arong aje aphan nelitum tirikam keseng do, halaso tirikam amei pu abangke Tarpan Sing Kro lo, lapente chunbang abangke Rudi Mingti sir lo. Si alanglitum aphan ta nelitum abangke ekdom ning kangsam mane koson lo pupo, ningje un-e aka kutu de latum aphan pingsung lo. Athema alanglitum ke ilitum aphan damlo pulote Pansing Kro sir ke Karbi Anglong kangtot ta kali, radio artist la, All India Radio artist lo alangli sosot abangke. Inut alun sepo, non ke tangklong alun sepo. Lasi alangli pen penang an lahai non keklem pon hedi. Labangso a direction mate ke lasonsi klem nangji pu lahai angthek abang alangli pen penang an nangpingkhat ponlo. Lasi penang abang nelitum isi akamatha pon do. Dak havar amei pen penang an nangdeng dolo, penang an 33 nangdeng dolo apot. Ilitum Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong kechari ponbom, kiki kekhan ponbom, KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir aphan ta chehang pon nang pu akematha pon ateng pensi patumi ajo si alangli nanglelo, arni kangsam ajo porphai tangte bati neli tholo. Non apor alangli alangli patumi Mirjeng hala kematha pon penang abangke alangli thek pon alangliphan ta choro lo, nelitum ta alangli chupha pon abang ko atum nanglitum labangso aklam along nangkelangdun chariji aphansi than bachini lo. Halaso along abangke alangli ta alangli nangmatha dun thek, nelitum kechehang ateng pen alangli nangmatha dun thek pen alangliphan ta choro ponlo. Lasi penang jasemet pet ihi anat asapso kedure abangke nelitum penang abangke lang kelang ason abangke an bipon thekthedetlo. Asapso tangka pini ta asapso kadure dolo dihin anat ta. Laso along la kelang ahin anat ta. Aningkanvang ke mane itum si laso nangpidundet titi. Laso abang kiri abang penang abang abor sipi abang avedet ajo. Labang asapso kipuk do jado lasi. Jasemet kadokave keklem kedam penang lo kadokave an abangke mesen pusi nelitum. Lasi nangtum si thangko cham karo. Hala along kaprek kaprek jene ba hadak Dokmoka hala Rasinja aklam alongsi mane kaike aphan pithirthip. Tonang tha hala Dengkimo aklam center along. Lasi ladak nangtum Den Arong along pen abangke thirthip adim lapuson kapithir pon. Laso abang nanglitum nangkarju abang mepik alam lo, nelitum ta kaike matha kematha ave. Penang an adim nelitum ta kethirthip. Methang jutang aklam, jutang aklam hedi. Laso aphan kachi, penang an ningkan pen itum ta hedi, laso aphan abang kepalong pon nangji. Athema elong vet adim, kethirthip adim jongsi dolo pulote kopine kelang ason tame penang bilo pulote permanent pu lason bipon long pu laso aphan kematha pon dolo hedi. Lasi akematha pon aphan pen pensi tovi CEM aphan ta laso aphansi memorandum ta chopidunlo, laso along abang nangrapdun nangji pu aphansi alangliphan chopajirdunlo. Lapente alangli ahin pen jongsi nangrapdunlo pulote laso aphan ta kelongji aphan nelitum abang ta asapso mane chunpo pusi ning chethelo he, alangli CEM sir tame laso along nangrapdunji. Lapente nangrapdunveji pusi alangliphan ta nelitum ta ning chethe ponlo lapente adim tame isi akematha pon mek dunlo. Pen nelitum Den Arong ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje 33 angdeng labangso Den Arong pathu aklam along ketalon pon along nangkahumri apot nelitum Den Arong havar amei ahin pen ning aklong pen kachoro pajir-iklo. Te hala pulo, 33 angdeng Den Arong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang nelitum Den Arong pathu aklam alongsi paman pon-iklo. Lapen labangso 33 angdeng along nelitum along Tirikam Amei along amei pu ke nelitum kachinghon nei Karbi Anglong arlo nongnam athang alun sepo Kai Pansing Kro. Lapen meiphu abang ke nelitum kachinghon dak Den Arong Town Committee Chairman akehai Prodip Ingti sir. Lapen te nelitum niphli apharman si labangso Rong Aje abang paman pon-iklo, kecheng labang ke Chiti niphai 28 arni lapen penap Phre niphai 1 arni si pajut pon-ikpo. Lapen penang abang ke nelitum asan chom isi ning karong meme abang ke lalo. Aningkanvang ke nelitum ladak Den Arong havar amei along kachepate asan chom abang jumikpik. Throk throksi lapu-an ta phai chetong-ik chot. Seta penang abang ke la aban asan chom ko-an ma kedo asan chom sirkep do ta vang-ik-etlo lapen akimi asan chom isi kecheng do nelitum. Labang ke Punura Kathan Lirjir asan chom ko. Asa alanglitum pen ta nangchetongdun-iklo. Laso apotsi aningkanvang mate penang abang masapso ning arong meme mate armu kacheto abang ongmu chet lason si chethekdam-iklo. Ladak isi hini kasonse pon thekpon ong ada Vojaru lapen hala Chongho Kalotsav dei. Labangso kasonse pon abang komat tong asonse pon-iklo na abang ani. Ahokpet labang ke nelitum Den Arong havar amei along kelan mate exhibition asonsi paman pon-iklo. Hala pirthe pum lapen hala vo abang ke vo maino. Acha. Laso kemang abang ke lasonlo. Labang akelang abang ke Karbi Lammet Amei Den Arong aro atum pensi kasonse pon. Acha, acha. Lapen laso kemang abang lasonlo pirthe pum along jongsi maino abang ke lalo Karbi alam. Karbi ase. Lapu-an akarjumelo, maino si asonsi kelanglo, karju ning sampiklo, asonsi kemang pon-iklo. Si pirthe pum along jongsi maino arlo nikchonlo pulotangte ilitum Karbi alam ta mane pirthe ahongjai along chethang-ikpo. Asonsi kemang pon-iklo lapen la isi abang ke la Chongho Broksonok pen la Meso Rongpo. Labangso kelan abang ke Karbi Rong Asar Amei atum pensi nangcherapdun-iklo. Lapen laso kelan abang ke lason-iklo. Itum ke Karbi atum ke hako ko tomo barim do tema ha. Itum Karbi akhei anim pen ajutang pen kacherap dopik. Laso apotsi la sitame neli kachinidam ateng pulotangte Chongho Broksonok pen Meso Rongpo sitame isi Karbi akhei atum pen isi kacherap kethetan achomo lapuson abon hala sar sar atum kachethan ateng te Meso Rongpo abang a-ong ahem hor chethondamji. Komat laso tovar along Chongho Broksonok abang cherai pithik pusi pu. Amat tovar nangpekthap pu choningrilo nangpekpo lapu neli nepok arum pen damnonpo amat laso kilo dohut berdun het pusi pu. Amat anke laso ahut hala Meso Rongpo abang ta laso Chongho Broksonok apokor chuplo menmen, laso Chongho Broksonok abang ta katherik amat karle sarpo don don chon pirai pusi pu. Lason pensi anke lapu penelo amat te aphi abang ke lapu isi pen isi, isi pen isi masi recho sopi aphan lang chingbom ahut la arlong mangkong long namboblo amat chebesar nangkok lason ajat-iklo bo. Te lapu-an vetlo la. Tangte neli chinilo. La jutang aklam along kevang akorte ingjir mate amumar atum aphan la pindeng sum pindeng nang hin neli lapu. Jasemet pet neli kipudamji abang ke lalo, ahokpet non apor itum a-Karbi akhei apindeng sumpot ajutang abang ke ilitum chipu ingchopik pusi chibobom, ingchopik puvoiphit sitame ilitum non apor ahut Karbi apindeng sumpot, Karbi ajutang jubat, Karbi alam ake kevir abang ke langve akung la langlom le hedi, arve kejang aphoitin ba lang kethe aphoitin inglemchet inglemchet lason ason ilitum ajutang ba ilitum apindeng sitame pu virbom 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 asonsi chetheklong. Laso apotsi itum pindeng sitame kechepangchok kenangsot apotsi anuttin abangphutin ladak aklim angphar pen chenglok, riso ejang pen chenglok, lapen phusar phisar pen chenglok, laso Rong Aje aklam along nangkedun atum an sitame jongjung apindeng nangchingthang pensi Rong Aje aklam along kengkam nangchejor mate nangpaledun pu asonte mek parjip si neli choningri-iklo. Labangso itum jongsi jongjung Karbi apindeng nangchingthang pen vang pulotangte ansose si itum apindeng abang sitame chethangbompo, ingdangbompo.